called confusion, speed bumps called friends, red lights called enemies, caution lights called family. You will have a flat tire called jobs. But if you have a spare called determination, an engine called perseverance, and a driver called Jesus, power. Who is our power? Jesus. You will make a place called success. Kan nunnak ah hin hlawhtling lunglawm mi si kan duh ahcun kan insurance kan timi zumhnak le a kan kalpitu a hnulei kan zulh dingmi Jesuh kan ngeih lo ahcun kan nunnak ah hlawhtling lunglawmmi kan si kho lo timi hi kan theih hau. Tutan ṭuanvo nan ka pekmi cu godly men and women, responsibility of godly men and women. Pathian mui kengmi hna, Pathian le mi hmai ah zohchunh awk tlak simi Pathian duhning in an nungmi hna nu le pa pawl nih kan ṭuanvo timi kha nan ka pek tikah hin nan theih tuk cangmi si. Nan ṭuanvo zei si kha nan theih tuk cang i tutan kan team kan tlangtar zong hi follow me ti a si tikah hin a hmasa bik kan ṭuanvo cu Peter le zultu hawile pawl kha Jesuh nih ka zul u, ngatlaitu si ti loin minung tlaitu ah kaan ser hna lai tiah a ti. An sur le an nga le an pawcawmnak rian an kaltak i an zulh bantuk khan number one, the first and most our responsibilities is to follow Jesus Christ. Bawipa hnu zulh kha kan rian hmasa bik a si ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Mah ti si cun kan rian hi kan ṭuanvo hi Okay, okay, okay. Ti si cun atu kan ṭuanvo cu American ram ah a phanmi Laimi mino hna hi kan umnak kanmah cu Laimi kan si i American ram ah khuasami kan si. Mah tikah hin nunphung pahnih karlak ah a ummi people in transition kan si. Inn kan um tikah khan kan inn kan i kan kan inn ahcun Lai nunphung Khrihfa nunphung in kan um i sianginn kan kan tel tikah cun American nunphung taktak zong a si lomi atu chan chan tiluan nih a luanhpimi hna Pathian thei lomi pawl Pathian zong a um maw um ti lo timi pawl Pathian zong um taktak lo Pathian timi Bible ca timi te hna cu symbolic lawng si tahchunhnak men lawng si ti a nungmi hna lakah chan tiluan lakah a nungmi kan si tikah hin Khrihfa pawl Pathian hnu a zulmi a simi kan timi pawl caah hin kan ṭuanvo hi a ngan khun. Kan thilrit Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi hi a ngan khun. Mah ti si cun American ram i contemporary American culture tiah kan timi hi tah zei bantuk khi dah a si hnga? Mah ti si cun what does it mean to be a godly man and woman in a contemporary society of USA? Mah hin an ruah ṭi ding kan ruah ṭi ding ka duh i pahnihnak ah what is traditional Chin society? Kan nih Laimi kan umnak, kanmah nunphung he kan nunnak, American ram i kan umnak, kan mibu hi tah kan culture hi tah zeidah si? Mah ti a si cun how should a godly man and woman of Chin live as a responsibility Christian in a contemporary society? Timi mekhun hi nan ruah ṭi ding le kan ruah ṭi ding ah ka duhmi si. Mah pinah cun, mah ti si cun godly men and women, Pathian muisam a kengmi nu le pa cu ahodah kan si? A pakhatnak ah Pathian muisam a kengmi, Pathian duhning in a nungmi, Pathian duhning in zohchunh awk tlak in mi le Pathian hmai ah zohchunh awk tlak a nungmi minung timi cu Zahan zan zong ah kan phungchim ti pawl nih an chim cang i Bawi Jesuh Khrih ah nun ṭhannak a ngeimi minung. Bawi Jesuh Khrih ah nun ṭhannak a ngei i Bawipa kha a upat i Bawipa kha a ṭihzah i Bawipa ca khan a nunnak aa pe i nifa a nunnak ah thla a cam i Bawipa he dongcat loin aa pehzulmi minung kha Pathian muikengmi minung kan si. Pathian muikengmi minung nih cun Pathian kha kan nunnak ah number one kan chiah ding a si i nunnak ah number one chia cu Pathian cungah a felfaimi zumh awk tlakmi Pathian nawlbia kha Kawl holh cun tatuai mateng leih na ya me pel lo in a zapi ten khan tling ten tlamtling ten Pathian duhnak a zul i nifa kan nunnak ah kan zumhnak kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi kha Pathian nih a kan cawnpiakmi kha aa nunpimi practice a tuahmi kha godly person, godly men and women timi cu kan si. Bible cu chungah kan zoh si cun Abraham te hna an nunnak, Isaac, Jacob, Moses, name it a lot. Nu pawl nunnak zong kan zoh si cun Esther tuanbia kan zoh si cun Pathian a ṭihzah tuk siangpahrang nupi a si ko bu zongah a Pathian a biakmi Pathian kha philh bal lo. Cu ruangah Pathian nih a cawisang i a miphun Judah miphun vialte thihnak in a khamhtu mi a khamhnak cu Pathian a ṭihzah i Pathian muisam keng in a nun ruangah a si timi fiang tein kan theih. Ruth tuanbia zong ah kan hmuh rih, Bathsheba tuanbia zong ah tampi kan hmuh rih timi kha kha si. Mah ti si cun atu American ram i kan nunnak, kan umnak, kan pawngkam i kan hmuhmi society hi ta zei bantuk dah a si? American ram cu nan theih cio bantukin khan a hlan lio ahcun an ram an rak ṭi ṭhawng lio ahcun Pathian ṭihzahnak in Pathian duhnak in Pathian bia in an ram hi an rak ṭhawngmi si. Sihmanhsehlaw atu ahcun sualnak phunphun ṭhanchonak phunphun tam tikah thil ṭhalo phunphun um tikah American pawl cu pluralistic society with pop culture tam deuh kan si. Mah pin ahcun very inclusive to different faith tradition. Denominational spirit kha a ṭum thluahmah i a cheu cu sizung ah rian kan ṭuan i kha professional pawl kan i tong i kan i meihset tuah lai, na zumhnak le na biaknak le zei denomination dan si von i meihset an von ti. A cheu cu a hlan ah cun Baptist ka si cang dan, atu cu Baptist pawl kha an conservative tuk i Baptist ka si ti lo, Buddhist ka si cang timi zong an um. Kan hawi le lak hmanh ah hin Pathian rian ṭuan mi mu. A cheu ka cu kei cu Muslim ka si, sinain Jesuh Khrih cawnpiak cu ka duh ngai, sinain Pathian ti cun ka zum lo. An ka hal tawn, nang tah an ka ti. Kei ka dirpi mi cu ka zumh mi cung le ka nunnak ah nunnak laksawng a ka petu kha zeitik hmanh ah tesa phoh ka duh lo. Ka ti mi hna cu I was Baptist, I am Baptist, I will be Baptist until I see the Lord. Kei cu Baptist ka rak si, atu zong ah Baptist ka si, Bawipa he kan i ton hlan tiang kha Baptist ka si zungzal ko lai hmailei zong ah. Zei ruangah ka zumhmi kha ka dirpi ngam hau. Ka hawile nih kei cu Buddhist ka si cang an ti zong ah anmah sinah khan taku va thawn len kha hau lo. Zei ruangah Pathian muisam keng in Pathian nih amah minung a kan thimi minung nih cun Pathian hmai zong ah khan kan zumhmi kha kan dirpi ngam hau i kan chim ngam zong a hau, kan sining zong kan chim ngam hau. Mah pinah cun American ram pawl i society cu si ti cun very individualistic society. Keimah, keimah, my right, my right, keimah tein sung phechet ka chiah lai timi tiluan nih khan Laimi, Kawlram mi a kan luanh khawh lo, a kan luanh caan kha a um tawn. Kan Khrihfabu ah kum 18 lawng ngakchia simi nih nupi ka ṭhi lai ti. Na nu le na pa zeitin dah an ruah tiah an hal tik cun I make my own decision te. Ka ngaihchia taktak. Laimi kan ca, Khrihfami kan ca cu nupi ṭhit va ngeih timi cu kan chan chung ah voikhat lawng si. Nu le pa thluachuah zong hal loin atu ka timi chan tiluan kha aa cawn sual. American ram cu thilri tam tuk. Kawlram i kan rak lio ah khan angki zun kha zun hnih te lawng rami kha atu cun zarhpini zing pumh lai zong a zei dah kaa hruk hnga ti awk thei lo tiang in thilri a tam tuk ti khan a caan caan ahcun kan nunnak ah khan Pathian tu number chia lo khan vawlei cung thilri tu nih khan a kan hluan mu tawn mi hmun ah kan um tikah khan fakpi kan ruah hau. Mah ti si cun kan nih Laimi pawl, the Chin community in the USA hi zeitindah kan dirhmun si? Kan nih Laimi cu mi innchungkhar, nu le pa, rualchan cingla innpa chakthlang a dawmi, rualchan cingla innpa chakthlang ah aa ṭhen kho lomi community kan si, society kan si. Khattelei ahcun pa nih uk deuhmi, pa nih uk deuhmi society kan si. Zei paoh khan keimah cu pasal ka si, ar thahnak nawl zong ngei ve mi ka si, keimah pa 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 timi kha tam ngaingai lai lak ahcun. Asinain Pathian nih a kan ser lio ah khan cun God created man and woman equally important in his own image. Kan culture kha ka chimmi si mu. Mah pin ahcun kannih cu kan zumhnak lei ah khan very conservative faith tradition kan si. Sinan a caan caan ah Buddhism nih khan a kan influence caan zong kha um ve. Laimi pawl kan sining cu han zan zong ah kan phungchim ti pawl nih an chim cang. Tribal spirit hi kan ṭhawng tuk. Peng le tlang hi kan ṭanh tuk. Peng le tlang a ṭanh bakmi kan si. Ṭanh a ṭha lo ka tinak si lo. A ṭhat caan zong um ve bantuk khan a caan caan cun peng le tlang kan ṭanh tuknak ah khan Jesuh Khrih hnu kan zulhnak kan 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 pial sual hnga maw timi kha ruah hau. Mah kha kan ni kan nunnak si. Mah ca cun nihin chun Lai nunphung in a nungmi Laimi simi nih American ram hi contemporary pop culture i a nungmi nih kan caah challenge a kan tuah piak du singkhaw hmuh nganpi kan ngeihmi cu zei dah si ti cun kan nu le kan pa kha nan nih cu American ram nan phan i ca nan cawng, ca nan thiam, tanghra nan cawng cang, high school nan kai, college nan kai tikah khan adjust tuah nan thiam cang. Sinan kan nu le kan pa pawl kha an nih cu nan kan fale an kan dawt ruangah harnak phunphun tong in Mirang holh ka kha thiam loin American an kan ratpi tikah khan annih kha cu American ram an um kan Lai lei ruahnak, Lai lei lungthin nih khan kan nunnak ah khan a kan uk rih, a kan ṭemṭawn rih. Sinan nannih kha siang nan va kal tikah khan American culture kha nan hmuh cang, American culture kha expose nan si cang. Khatalei khan le sianginn le nan rianṭuannak ah khan American inn nan ṭin tikah khan kan Khrihfabu kan pawngkam ah khan le kan Lai sining kha si rih. Tikah khan a caan caan ahcun kan Khrihfa sining kha a caan caan ahcun kha bantuk lak ah khan tlau sual, pil sual a fawi caan khi a um. Khakha kan dihlak vialte a kan challenge bikmi tu kan sining si. Zei ruang dah kan sining ka chim hmasa ti cun minung hi Pathian hnu kan zulh tikah kanmah kan sining, kanmah kan der kan derthawm lonak, kan tlamtlin lonak le kan ṭhawnnak kan i theih lo ahcun, kanmah le kanmah kan sining kan i theih lo cun mi kan bawm kho lo ti si. Education theory hrim ah mah ca khan kanmah kan sining kan i theih tik lawnglawng ah khan kan dirhmun kan i theih tik ah khan mi zong kha kan theihthiam khawh hna i mi dirhmun zong kha kan theithiam kho ve i zeidah cawn ding si, zeidah i cawn lo ding si timi zong kha kan theih khawh deuh ve. Mah ca cun kanmah kan sining kha theih kan duh hmasa ca khan ka chimmi si. Mah ca cun atu nan dihlak nan ṭin hlan ah nan i ruah ding i ka duhmi question, the challenge question I want to give you is, how can I adapt American culture without losing my Christian values and traditional values as a responsible godly person? I'm not saying that American culture is not good. I'm talking the contemporary ungodly tradition. The true American culture is very good, founded of faith in good, in God. Mah ca khan mei hi nanmah ten atu cun kan hal hna lai lo, nanmah ten hihi zeitindah kei nih ka dirhmun si lai, zeitindah hiti hin ṭuanvo a ngeimi ka ṭuanvo hi tlamtling ten ka ṭuan khawh lai timi nan i hal dingmi ka duh. Mah ca cun American ram ah pop culture ah ummi, contemporary culture ah ummi Laimi zumtu Pathian mui keng in a nungmi Bawipa nih a kan aumi hna i kan rian cu nifa kan nunnak ah Jesuh nih a kan cawnpiakmi, Pathian nih a kan cawnpiakmi nunnak kha kan nunnak ah kan i nunpi i kanmah le pakhat Pathian Pathian Jesuh nih kan dawt hna bantukin i daw ti bantukin pakhat le pakhat kan i dawt cikcek hau. Kan innpa zong kha kanmah kan dawt hna bantukin khan kan dawt hna hau. Pakhat le pakhat remlonak vei siknak um tik zongah, ṭhinluainak um tik zongah remtertu kan si ding le pakhat le pakhat kan i ngaihthiam khawh dingmi, kan ral ca zongah thla kan cam dingmi khi si. Kan nih Laimi cu kan laihritannak cu kan nu kan pa lawng si loin Kawlram i ummi sifak santlai lo kan u kan nau hna ei awk din awk ngei lomi zohkhenh le bawmh zong kha kan nunnak ah kan philh lo ding. Hika ram ah cun nan hawile nih cun zeidah bawmh hau, nangmah ca nung an in ti hna caan tampi lai, an ka ti caan tampi. Sihmanhsehlaw kan laihritannak Pathian nih a kan cawnpiakmi zawnruahnak lungthin, velngeihnak lungthin, dawtnak lungthin kha hi ka ram kan nun zongah kan i phipi lo dingmi kha kan rian, kan ṭuanvo nganpi pakhat si. Mah pinah cun Kawlram in kan i ratpimi kan nunphung a ṭhami, Nu le pa upat, nu le pa nawl ngaih, sazate le pastor te upat, mah nak upa deuhmi kha upat tein chawnhbiak timi kan nunphung a ṭhami kha kan pehzulh i hi ka ram i nunphung a ṭha lomi kha i cawn loin hi ka ram i an nunphung a ṭhami an fimnak le an thiamnak kha kan i cawn i cuticun kanmah kan nunnak hrimhrim ah kanmah kan pumpak nunnak hrimhrim ah midang nih Jesuh muisam kha an hmuh khawh nakhnga midang nih Pathian dawtnak kha nangmah na nunnak in an tem khawh nakhnga Pathian nih Jesuh nih kan cawnpiakmi zawnruahnak lungthin compassion kha nangmah na tuahsernak le na lungthin in khan an tem khawh dingmi kha kan ṭuanvo nganpi pakhat si rih. Mah pinah cun American ram kan um tikah American ram law i kan zulh ding cu kan ṭuan si. If you are a citizen of the kingdom of God, what is our responsibilities? Follow what Jesus taught us. Vancung pennak ram i a lut dingmi citizen kan si ahcun Jesuh nih a kan cawnpiak bantukin Jesuh Khrih kha keimah ca a thi, keimah ca a tho ṭhan, kanmah pumpak ca ka khamhtu le ka Bawipa a si ti ka zumh kha kan rian si bantukin American ram citizen kan si, American ram kan um tikah cun American ram i zulhphung law vialte kha kan zulh hau i Laimi tampi le ka zei piah a tam bik drunk drive cozah kha kan hlen hna i silo le silo khan a phunphun kan tuah i khakha zong kha a luan ciami caan ah lihchim hrawk in rak um ko hmanh u law nihin chun kan nu le kan pa le kan u le kan nau tuan deuh pham an rak theih lo ruangah kha bantuk kha rak tuah ko hmanh selaw nihin nang le kei American ram zong ah ca cawng ve cangmi college zong kai cang kai liomi high school zong kai cangmi nih cathiammi hmailei kan ram ca hruaitu nih cun American ram i an law vialte kha kan zulh khawh ve i an ram ca an ram thluachuah an kan hrawmh ve caah an ram ca good citizen kan si ve ding. Mah kha zulh khan a luan ciami rak thei lomi nih an rak zulh lomi zong kha an zulh khawh ve ding ah kanmah nih kan nunnak in kan piah hna le kan cawnpiak hna le lam kan hruai hna ding kha kan ṭuanvo pakhat si. Tu chu atu caan ah hin kan discuss ding ka duhmi cu mah ti si cun kan nu le kan pa hna kha cu zeihmanh an rak thei ti lo. Food stamp sok zong kha kanmah khuin ti an rak ruah. Nau kan ngei lai i vai ah Medicaid ngah duh ah ti ti rian tuan ko mi zong kha i phuah hei ti bantuk mu. Tangka ngeih ko mi zong kha ban in khan chuah i tangka kan ngei lo ti ti phunphun sok ti bantuk na zong kha rak tampi kan lak ah hin khate hna zong kha kan theih cang si kan nih cun khakha a ṭha lo timi kan theih cang tikah khan zeitindah kan nu le kan pa hna zeihmanh a thei rih lomi a rak thei kho lomi an cathiamnak nih rak phanh ve lo ruangah holh an rak thiam ve lo ruangah an rak tuah sualmi thil pawl kha zeitindah atu thawk in kan bawmh khawh hna lai. A caan caan ah thil ding thil hmaan chim loin thil ṭha theih ko nan khan zulh duh lo an rak um sualmi zong kha zeitindah kan bawmh khawh hna lai timi kha zeitindah thil ṭhalo kha kan hrialpi khawh hna lai. Mah ti si cun kan nunnak ah a ṭhami hi American ram ah kan culture kan nunphung a ṭhami zeitindah kan pehtlaih khawh lai. A bianabia atu CBC Chin USA hruainak in mino hi vialte hi ka nan rak i ton khawhmi te nai hi kanmah zumtu hna kan nunphung a ṭhami lawng si loin kanmah Laimi unau hna pakhat le pakhat a kan sianghtertu, a kan dawttertu, a kan pehtlaihnak hri a ṭhawntertu simi hi bantuk hna hi zeitindah kan pehzulh khawh lai timi kha kan ruah hau. Mah ti si cun what will be the future goal of Chin Christian youth? Hika a rami mino pawl hmailei nan i tinhmi nan vision nan i tinhmi nanmah nan nunnak caah kan pawngkam caah kan Khrihfabu caah Pathian ram caah kan i tinhmi zeidah si timi hi nan i ruah ding ah ka duh. Responsibility ṭuanvo timi cu dictionary nih zeitindah a leh ti cun Pathian le mi nih tuah hna seh tiah Pathian le mi nih na tuah ding ah an ruahmi le na tuah lai tiah an hmiolinmi kha si ee tiah a ti. Mah caah cun Pathian nih Adam le Eva rak ser ka hna ah a hmasa bik ṭuanvo a pekmi hna cu obedient nawl zulh nawl ngeih kha si. Mah nih khan zeitindah thluachuah pek hna be fruitful and multiply. Theipar par u law kar u tiah thluachuah pek hna. Mah ta cun vawlei a ser kan minung a kan ser kan Pathian nih a kan fialmi kan ṭuanvo ngan bikmi cu amah nawl ngaih kha si. Mah ti si cun godly men and women tiah kan ti. Godly, what is godly? Pathian muisam keng in Pathian duhnak nun in Pathian ṭihzah nun timi zei dah si tiah hmasa bik ah atu kan chimmi Pathian nawl zulh kha si ko. A fawinak bik in kan chim si ahcun Pathian duh i Pathian ṭihzah i Pathian duh ning in khan kan thinlung dihlak i Bawipa duh kha si. The shorter definition is godly character is a consistent is consistently doing the right thing at the right time in the right way for the right reason. A hmasa bik ah Pathian nih a nawl zulh dah kan duh. Atu zong kan team cu zeidah si kan thei dih cang, follow me. Jesuh Khrih hnuzulh kha a nawlbia ngaih in a hnuzulh kha kan ṭuanvo pakhat si. Cucaah Jesuh hnu kan zulh tikah zeitindah kan zulh lai? A zan khatnak ah Saya Zabik nih fiang tukin Jesuh hnuzulh ding a kan chimh. A ṭha tuk. Ka nolh ti lai lo mah kong kha. Asinain Jesuh si hnu kan zulh tikah khan Jesuh nih zeiti ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nan sining kha nan kaltak lai, nanmah le nanmah nan i hlaw lai i nan i philh lai, nan vailamtah kha nan i phurh lai, nan ka zulh lai tiah a ti. Vailamtah phurh timi cu a fawi ti lo. Kan sia te dang nih chim caah mah kong cu ka hrilhfiah ti lai lo. Mah ta cun vailamtah tung i phurh i Jesuh hnu kha a kalnak paoh a zulh. Kehlei zong a pial lo, orhlei zong a pial lo. Kehlei le orhlei pial kha fawi te. Caan caan ah cun kan duh tukmi thil tete kha kan kehlei hna khan ra lai, kan orhlei hna khan ra lai. Ti kan pial a fawi te. Asinain focus on Jesus. Kan i tinhmi, kan mit kan zohmi cu Jesuh Khrih lawnglawng kha fiang tein kan zoh i a hnu zulh kha kan fialmi si. Mah ca cun Jesuh Khrih zulh timi cu Jesuh Khrih nuncan ziaza bantukin nun kha si. Jesuh nih cun a pa bia kha zeitik hmanh ah al bal lo. Vailam an tah lai hmanh ah maw ka pa hi hrai in si khawh cun ka luatter ko. Sihmanhsehlaw nangmah duhnak si ko seh tiah a ti. Minung fa si ve thih cu ṭih tuk ve lai ta. Sihmanhsehlaw nangmah duhnak si ko seh tiah ti. Bawi amah duhnak nakin Bawipa duhnak tu kha a zulh deuh. Mah ca khan Bawipa kan zulh tikah khan Bawipa nih a kan cawnpiakmi a biathiang kha kan nunnak ah i nunpi in khan amah kha deng teu tein kan zulh i amah hnulei a pial lo tein kan zulh dingmi kha a kan fialmi si. Pathian nih Adam a rak ser i Eva a rak ser ve lio zong ah hin amah kut in a rak ser lio zong ah hin minung pakhat le pakhat i kan muisam ah dang nu le pa kan i dang in a kan ser ko na tein khan kan ṭuanvo ahcun Bawipa hnu zulh ding ahcun nu zong pa zong kan ṭuanvo kan ngei, kan ṭuanvo aa khat dih. Kan nih pa deuh kan si ti zong um hlei lo. Ei kan nih nu te hna cu kan kal kho lai lo, pa lawng va kal ko hna seh ti zong um hlei lo. Nu he pa he Bawipa Jesuh Khrih hnu zulh ding ah ṭuanvo ngeimi kan si. Bible tuanbia kan zoh ahcun nu zong nih Pathian sunpar lianngannak an langhternak Bawi Jesuh hnu an zulhnak an ṭuannak tampi kan hmuh bantukin pa zong nih an ṭuan ve. Cucaah cun nu he pa he Jesuh Khrih hnu zulh ding hi tuchun Laimi mino kan ṭuan si. Mah ti si cun Jesuh Khrih hnu kan zulh tikah hin aho hnu dah ka zulh ti na theih lo ahcun na zulhmi kha naa palh sual lai. Palh sual fawi te. Jesuh Khrih hnu ka zul taktak maw ti zulh taktak ding ahcun Jesuh hi aho dah a si? Jesuh hi ka zei ka ca ho dah a si timi kha kan i fian hau. Culo ahcun ISIS hnu lei hna kan zul sual lai. Satan tumpi hnu lei hna kan zul sual lai. Tu kan chim lengmang mi technology ha thil ṭhalo hna kha kan va zul sual lai. Technology nih thil ṭha tampi a kan pek bantukin khan a hman zia kan thiam lo, a zulh zia kan thiam lo cun kan ca hrawktu si. Kan ca hrawktu hnu hna kha kan zul sual lai. Cucaah cun vailamtah tung kan i put i Jesuh hnu kan zulh tikah khan kan zulhmi Jesuh hi a nungmi Pathian Fapa ka ca a thi a tho ṭhanmi zungzal nunnak a ka petu ka Bawipa ka Pathian a si timi kha fiang tein kan zulh hrimhrim hau i hi ka Bawipa lawng lawng ka zulh lawnglawng ah hi hi ka Bawipa cu lam le nunnak le phung ding a si timi kan theih taktak lawnglawng ah zulh khawh a si. Cucaah cun nihin kan i fian rih lo si cun fiang tein kan i fian hau. Tuan deuh ka chim cang Pathian nawl zulh in khan lo in khan Jesuh hnu zul khawh si lo. Minung a ser ka hna zongah nawl zulh ding kan fial mi si. Mah ca cun amah zumh a Bible ca ning in nun kanmah kan hruaitu Pathian kan ram uktu zong Pathian nih a khaukhihmi hna a pekmi hna si tikah an nawl zong kan zulh hau i pastor te le saza te nawlbia zong ṭha tein kan zulh in Jesuh hnu kan zulh hau. A luan ciami kum 15 kum 20 hrawng ah American ram ah Laimi Khrihfa an rak um kan an rak um ka hin kan rak tlawm te. Mah lio ah cun atu bantuk nanmah bantuk in cawngmi le college awng kai dingmi le tanghra awng zong an rak um rih lo tikah kan nu le kan pa hna an rak har ngai. An rak har ngai lio ah hin khatalei cun stress a tam tuk tikah cultural shock a tam tuk tikah holh an thiam lo i aa nge tikah khan minung cu thin a tawi lung a sau kho lo. An i thim ruang a si lo khan kan paoh an cun i pressure tam tuk tikah khan Khrihfabu ah mah lio hin ahcun zeitluk in dah ngaihchia si. Kan pastor te thamtham cu kan duh kan phuah hna lai. Kan employee in si kan hei ti hna cu mu. Pastor te Pathian nih chirhiti a thuh hna i kanmah cawnpiaktu dingah kanmah Jesuh Khrih hnuzulhtu dingah a kan cawnpiaktu dingah Pathian nih a fialmi hna kha kha kan employee si ti kan hei ti hna. Zeitluk ngaihchiat rak si. Asinain atu chan ahcun kan fale nan fim tuk i Pathian zong nan duh tuk i pastor te le saza te upat zia nan thiam. Pathian duhnak nun zia nan thiam. Atu zong a thim ding tampi nan ngei ko. Asinain zei ruang dah hika hmun in nan rat? Jesuh hnu zul a duhmi lawng te nan si ruang nan ra. Cucaah cun nan nun ka can kan zoh hna, ka phanh kan kan ngiat kan ngiat hna tikah hin ka lung chung hi lawmhnak in khat. Aw, Laimi kan ṭhancho ning, Laimi Pathian nih a kan cawisan ning timi nan tuahsernak nan nun phu nan nun nan nun can ziaza in ka zoh tikah hin Bawipa cungah kaa lawm tuk i Bawipa hi a min thangṭhat lo in ka um kho lo. Nan i lawm cio lai tiah ka zumh. Mah ca cun kannih kan rian cu kan rian ngan bikmi cu atu ka ti bantukin khan transition period ah a ummi kan si i kan culture le American culture kha aa pehkalh caan aa kalh caan um. Cu tikah khan nan ruah dingmi cu a bianabia American nih ram i a ṭha lomi culture siseh kanmah kan ram kan culture a ṭha lomi le Jesuh Khrih nih a kan cawnpiaknak kha conflict a si tikah zeidah kan dirhmun si ding si? A bianabia Lai phungthluk ah Lai phung ah nu nih khan fa hrin khawh lo cun an chung le nih khan va ma mak khawh si fa hring lomi cu ti khawh si tabo ah. Sinain Jesuh nih zeidah kan cawnpiak? Nu le va kha thih hlan tiangin umṭi ding kan cawnpiak. Tikah khan zeidah naa thim lai? Zeidah naa thim lai? Na nupi mak maw naa thim lai maw? Jesuh Khrih nih aan cawnpiak dingin Pathian hmai le mi hmai bia na rak i kammi thihnak dah ti lo nu zeihmanh rak kan ṭhen hlah seh ti naa thim lai. Kha kha kan i thim dingmi kha biapi tuk. The choice is very important. Your decision is very important. Kan thimmi kha kan thihnak le kan nunnak, vancung kalnak le hell kalnak ram tiang khan kan caah a biapi tukmi thimnak si. Mah tikah khan zeidah kan i thim lai? Kan i thim dingmi kha cu zumtu hna nih cun Jesuh Khrih hnu zultu hna nih cun Jesuh Khrih nih kan cawnpiaknak kha kan i thim dingmi si. Nifa kan nunnak ah Jesuh Khrih muisam in a nungmi hna, zohchunh awk tlak a simi hna nih kan ṭuanvo pakhat ngan bikmi cu mi caah zohchunh awk tlak simi nun kha kan ngeih hau. Kan nunnak hrimhrim in khan tuan deuh ka chim cang. Cite bantukin kan al ding si. Jesuh nih hi vawlei cite nan si. Nan nih cu hi vawlei ceunak nan si tiah a kan timi kha kan philh lo i kan nunnak hrimhrim ah khan pakhat le pakhat dawtnak in i ngaihthiamnak in pakhat le pakhat lungthiang tein kan i zohkhenh ding kan i dawt ding mi kha mah kan tuahnak ding khan ṭha tein Pathian zohchunh awk tlakmi kan si ding mi kha biapi si. A caan caan ahcun zohchunh awk tlak kan si lo caan hi tampi. Kanmah le kanmah cu Khrihfa, Khrihfa tiah kan i ti. A caan caan ahcun kan tuahsernak le kan umtu le kan hoiher le mi cung i hnahchuahnak kan ngeihmi te hna khi zohchunh awk tlak kan si maw? Kan si lo. Asinain atu thawk in kan fale pawl cu nan tuahsernak in nan nunnak in Timote kha a pi nih a cawnpiakmi philh bal lo khah. Paul nih ca kuat zong ah khan na biachim in siseh, na hoiher in siseh, na tuahsernak in siseh, ṭha tein zohchunh awk tlakmi in na ṭuan lai, na zulh lai ti a timi kha a zulh. Mino te sin nan mah bantuk mino te sin ah te khan Timote tuanbia nan rel ahcun kan ca zohchunh awk tlak taktak nun cu Timote nunnak kan hmuh khawh. Mah ca khan kan ṭuanvo nganpi pakhat cu Timo, zohchunh awk tlakmi nun kha kan ngeih ding si. A caan caan ahcun Facebook hman zia zong kan thiam lo. Biakinn chung zong khan he tiah Bible ca rel bantuk kan i umter i Facebook kan zoh. Pawngkam ṭhumi zong kha kan i text message kan i kua. Kan lung kan pum kha biakinn chung um ko na tin khan kan lungthin kha Pathian sin a phan lo. Khate hna zong kha kanmah nih biakinn chung ah kan tuah lo si cun kan pawngkam um nih khan tuah ngam ti lo. Kan Khrihfabu khin kei cu phung ka chim tikah nan ka hmuh ko cawlcang lo um kho lo. Eye contact tuah lo um kho lo. Kan mit hi a vai peng zei dan tuah ti ka zoh peng. Kan mino pa pakhat nih a ka timi cu siama porte bisin chunoro kara takhare tiya khan ku tiya khan lai siare myasi ne chi re tiya khan a kawl mi mi na kan zoh tiah a ti. Ka chim duhmi cu keimah zong nih eye contact in kan tuah hna ti ka khan nan sual kan kawl hna ti nak si lo. Keimah zong kha ka tha tlung deuh. Kanmah zong kha kan dihlak kan umṭi ko timi mu. American ram ah eye contact zeitluk in dah biapit. Interview na kal tikah eye contact na tuah lo. Lai lei satal kawl lei satal i hauke hauke na ti ah mah mi nu hi cu mah mi pa hi cu confident ngei lo mi si hire ding tlak lo an kan ti ko le. Kan eye contact nih khan confident kan ngeihnak kha kan piahter cu. Mah ca khan kannih cu confidence ngeimi tein Jesuh Khrih nunnak a ngeimi Bawipa thawng zeizong ka tuah khawh lai timi confidence ngei taktak in khan zohchunh awk tlak kan si dingmi zong kha a biapi tuk. Atu ka ti bantukin khan technology hi ka ram a rami ṭhatnak zong kha a hman zia kan thiam i Bawipa sunparnak tu ah hman nih Satan lamhruainak tu le a kan rawkral tu ah hman lo ding kha kan rian nganpi pakhat si ve. Nifa kan nunnak ah hin nu zong kan si pa zong kan si ah spiritual discipline wingin sikan mu kawl holh cun ngeih loin kan thlarau nun zong a ṭhang kho lo i kan pum zong a dam kho lo i kan kanmah hrimhrim zong hi fimnak lei zong ah zei lei hmanh ah kan i chap kho lo. Cucaah cun Paul nih khan Timote kuat kha a me pali me khan a chungah khan fiang tein pumpak sikan ngeih a biapit ning kha a kan cawnpiak. Spiritual discipline ngeih a ngan ding kha kan cawnpiak. Hi vawlei kan nun chung cha lawng mun lo khan hmailei kan nunnak vanram ca tiang a kan cawnpiak. Mah caah cun kan nunnak ah hin wingin sikan kan ngeih lo ahcun kan nung kho lo. Kan herh bikmi cu spiritual discipline of obedience, prayer, forgiveness kan ngeih hau. Mah pinah cun kan lei le kan dang hi Pathian nih amah sunparnak ca hman ding a kan pek i a caan caan cun mi kong ceih kan huam tuk i kan lei kha kan lei nih hin mi pakhat le pakhat a dawtnak a chuah banter bantukin huatnak zong a chuahtertu cu kan lei te hi si. Mah ca cun Cathiang nih a timi cu a cheu nih cun kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si ti an ti ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha aa uk khawh lo ahcun a pum kha aa uk khawh lo cun pakpalawng si ko ti a kan ti. Mah ca cun kan lei zong hi caan caan ahcun ṭhatlonak, sualnak, huatnak a chuahtertu si bantukin kan nih nihin chun CBC USA mino pawl nih cun Pathian nih a kan pekmi kan lei le kan dang hi biathlum le biaṭha chuahter in khan Bawipa thawngṭha bia chuahter in khan pakhat le pakhat dawtnak remnak chuahter ding khan kan rian nganpi pakhat si ve. A cheukhat cu lih rumro in tette khan mi hna zong khi kan theih tawn ko. Khakha zong kha zapi nih an theih lo hmanh ah Pathian nih a kan theih. Mah ca cun minung ma kan ṭih deuh Pathian dah kan ṭih deuh. Khakha zong kha biatak tein kan i ralrin hau. Mah pinah cun nihin chun kan ram a kan hruaitu dingmi, Khrihfabu ah a kan hruaitu dingmi, kan Lairam a kan hruaitu dingmi mino pawl nih kan herhmi pakhat cu kan thlarau nunnak hi rawl ṭha tein kan pek i kan thlarau nunnak hi biatak tein kan zohkhenh hau. Zei ruangah ti cun minung hi kan nun tikah hin kan thlarau nunnak le kan pumsa nunnak le kan lungthin nunnak hi pakhat le pakhat aa ṭhen kho lomi si, aa peh dihmi si. Kan i peh dih. Mah ca khan kan thlarau nunnak, kan thlarau thazaang a ṭhawn khawh nakhnga ding caah nifate thlacam le Bawipa he Bawipa bia khan meditation mu mirang holh in Kawl holh cun aa yung piu tuah kan hau. Nifa na nunnak ah thlacamnak nunnak na ngeih lo si cun kan kalnak ding kha kan thei lo, hruaitu kan ngei lo. Zingka na thawh ka in Bible ca cang khat ka rel i thla ka cam timi padan nan sin nan kut vun thliar tau. Kan tlawng pa rih te ko u. Sia, ti sem Bible ca rel lo te zing ka thawh cang ka teng Bawipa ka lawm ko ti a timi zet dah kan se. Se a tha bak kan tam rih. Kan tuar rih lo ahcun a hnu rih lo hin thawk in khan kan thlarau nunnak kan thlarau rawl kha ṭam hal tuk le der thawm tuk i kan chiah lo ding ca khan thlacam kan herh. Cu zong cu nan theih ciami si ko, tuan deuh ka chim cang kha, kan theih ciami a fawi tete mi kan duah lomi kha duah ding ka kaan sawm mi hna si tu zing kha. Mah ca cun kan thawh cangka in khan number one ah Pathian sinah khan lunglawmhnak bia kan chim ding si. Mah di khan nikhat ah khan a tam pipi chapter pakhat pahnih na rel khawh lo man ah tlang khat te kha rel lo mah tlang khat te kha bai hat lo i nunpi ko. Zeiruangah khate nih khan thazaang kan pek khawh. Nikhat ah minute 5 te caan na pekmi nih khan ni chun ni tlak na rianṭuannak ah khan thazaang an pek khawh. A caan caan ahcun sizung ah ka ṭuan i mizaw kan va len hna tik innka an khar, innka va kingh te nak he kan thin a phan caan um ve, kan ṭih caan um ve. Sinain zing khat cu zing ka thawh kai ka relmi kha Salm caṭialtu pa nih a ṭialmi Bawipa cu ka ceunak le ka ṭhawnnak a si. Zeidah ka ṭih lai? Timi kha ka rel. Ka rel i ka baihat. Ka baihat i mah ni cel ngal ah khan mizaw pakhat kha a nunnak kha zeihmanh si kho ti lo i oxygen kan phoih cang lai ti an ti. An chungkhat khan khat dih an chung khan. Mah khan an kau i va kal thing khan ka ṭih pah. Mah hi an ka reject lai maw, an ka cohlang lai maw maw, rak ruh hlah hna na hnok, nangmah cu an ka ti lai dah timi kha ka minung sinak khan ka thin ka phang pah. Ka thin ka phang i innka ka kingh lai khan voi hnih hrawng khi ti khin ka van zor ṭhan. I mah khan ka lung ah zei chuak. Oh, tuzing Bible ca ka rel ka vai ka ba hat mi kha Bawipa cu ka ṭhawnnak le ka ceunak a si. Zeidah ka ṭih lai timi voi nga hrawng ka von repeat mi te kha ka lung ah vun chuak ṭhan i mah khan thazaang rak tlung ṭhan. Rak tlung ṭhan i innka ka von king. Ka von king i ah chaplain ma cu ka si. Atu nan harnak chungah hin zeititel in kan bawmh khawh dingmi hna le thlarau lei in thazaang kan pek khawh dingmi hna um ahcun tu nanmah caah ka ra tiah ka ti hna ti khan lunglawm tein khan an ka cohlan. I ka chim duhmi cu nikhat i tlang khat te kan relmi kha kan thlarau ṭhawnnak caah thazaang ṭha tuk rak si. Mah pin ahcun nifa kan nunnak ah hin tah daily devotional ti bantuk, daily motivation ti bantuk kha kan rel maw? Ka chim ahcun nan nih chuak lai. Zingka khi ka tho i nazi 5 lanmit hlei nga hrawng rian ka kal i motor chung ka phanh bakin Christian radio ka phun. An devotional khi kaa hrawm, phung an chim, hlan sa, thlan cam, Bible ca an rel, ka ngaih. Zung ka phan, nazi 6 in mizaw ka leng i ka len dih in pastor i le minute 45 hrawng khin zungput ka kal. Zungput ka kal bak khan kan pastor pa nih kan kuatmi daily devotion kha ka kau hi ka rel. Multitask tuah ka duh caah. Zungput chung zong khan ṭhu sawh ka duh lo, cawlcang lo kum kho lo. Ka rel i mah ka relmi te khan kan pastor pa nih mah Bible ca ni chun rak bai tha tim di khi pakhat te hi kan pek lengmang. Mah kha te hmanh nih khan a caan caan i zungput ka kal i mah kha daily devotion a rat lo ah khan ka um kho ti lo. Mah ca cun Salm caṭialtu pa nih rial sazuk nih rial ti kha ti hal in an hal bantukin maw Bawipa nangmah cu kaan hal ti bantuk khan Bawipa bia tlang khat te kha ti hal rawl ṭam in kan ṭam i kan kawl si cun nifa na nunnak ah khan na thlarau rawl a khimtertu thazaang aan pektertu aan ṭhawntertu si lai. Mah pinah cun a si khawh cun nikhat ah hin tuzing kha motor kan kan in char lai ti an ka ti len ka duh bak lo. Nizan hrawng kha cun i lin tuk an ka ti ka zulh ko hna. Pakhat an ra siama rak kai ko an ti ah zaangfahnak tein Pathian thil sermi aa dawh ning hi lan siau pa te hin let me enjoy the beauty of God creation by walking. Kan sawng khan rawl einak tiang ka ken ka ra khan ka ra. Mah khan ka lung chungah zeidah chuak ti cun oh thingkung ramkung te hna Pathian sermi aa dawh ning hi. Ka lung chungah khin Bawipa Pathian na sermi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khuadawm le khuari hna nih khan na lianhngannak khan langhter ko timi hla kha ka lung chung a chuak i ka lung chung in ka sa pah. Khakha ka thlarau caah thazaang ṭha, vitamin ṭha taktak, multivitamin nak in a ṭha deuhmi si ka thlarau caah. Khakha a si khawh cun nikhat ah minute 15 te ma na chuncaw ei caan te zong ah khin lan va siau, na pum ca zong ah ṭha, na thlarau ca zong ah ṭha. Na lungre theih tuk lio khin leng ah va kal lan va siau men na lungthi khi a dai deuh bak lai. Keimah nih ka ton cangmi si. Keimah hi keimah kuta in ka tuahmi a ṭha ti ka theih hnu lawngah mi hi a chimmi ka si. Keimah ca zong a ṭha lomi kha mi chimh zong ka duh ve lo. Sizung ah khin kannih cu midang bantukin khan kan caan khi clock in le clock out tuah hau lo. An kan zumh tikah khan salary kan si tikah kan ṭuan caan kha mah zat si cun mah zat si ko. Sinate khan zeitik hmanh ah cheating tuah ka duh lo ka caan khi. Chuncaw ei caan khi nazi pakhat an kan pek i na kei cu minute 10 chuncaw ka ei dih. Ka rang tuk. Tikah khan zeidah ka tuah? Kan sizung khi Texas Medical Center cu vawlei cungah sizung pahlei sarih umi a ngan biknak si. Sizung khat talei in khan sizung khat talei kha leng chuak lo bakin khan pat thum ka pat ahcun meng khat, pat ruk ka ruk ahcun meng hnih. Nazi minute 30 chung khi ka kal. Mah pa khan ka hawi le a dam lomi ka dang mi pawl kha telephone ka chawnh pah hna. Caan caan ah telephone in thla ka campi pah hna. A caan caan ah keimah lawng kha lan ka siauh pah khan Pathian bia kha ka ruat. Ti ka khan mah nih khan thlarau thazaang ka pek. Ka chim duhmi cu nanmah zong kha keimah nih ka tuah khawh ve cu nan tuah khawh ve. Kan thlarau nunnak pek ding kha nihin chun godly men and women i kan rian cu kan thlarau khim tein kan thlarau kha kan khimter lo ahcun mi ca kan ṭuan kho lo. Kan nu le kan pa ca zong kan bawm kho hna lo. Mah ca cun kanmah le kanmah zong kan i bawm kho lo. Cucaah cun a biapi tuk. A caan caan ahcun kan nih Laimi Khrihfa hi kan holh tuk. Pumhnak paoh khan chim kan duh cio, tette khan kan duh cio, ngaih tu lo khan. Sinatein a caan caan ahcun Pathian bia te kha kan ngaih caan hau, midang chimmi kha kan ngaih caan hau. Zei ruangah dah Pathian nih mit pahnih le kaa pakhat a kan ser? Zei ruangah dah Pathian nih kaa pakhat lawng kan pek i hnakhaw pahnih a kan ser? Tam deuh chimnak in khan tam deuh kha a bia kha ngai hna seh ti a kan duh ruangah khan God gave us two ears and one mouth, just one mouth and one tongue. Mah ca cun kanmah lawng ten khan ṭha tein dai zirziar tein caan kan lak i Pathian kha bia rak chim tuah. Pathian fial na duhmi theihnak rak ka pe tuah tiin khan kan kan thlarau nunnak kha kan khimter ding, kan pek ding kha kan rian pakhat si. Ti si cun mah tiang khan keimah lawng te nih ka chim i nan ba tuk sual lai vun dir tau. Okay. Van i mer tau chikhat hrawng hrawng khan exercise van tuah tau. Oh, van than ta, van than ta. Nan van dir lio ah thong van than ta lai. Tu ruah sur le rawl ei kal kha zangfah ten 11 le minute 40 ahcun motor a mawngmi paoh kha a hnulei rak ra u law nan motor ka kha ruah lakin nan kan lak piak la le adang vialte ca kha tin kan in ṭan si piak hna lo maw? Le 11 le 40 ahcun van a mawngmi paoh kha zangfahnak tein a leng rak chuak u law mah te khan adang pawl an cinnak hnga lo ding caah ruah einak kal kha kan kal tuah hna lai. Cucun break time zongah ruah sur si ahcun innleng chuah ngah lo e hika chungah movie tu kan zoh hna lai. Mah tu kha second plan B si te. Hello. Kha vun ṭhu ṭhan u. Atu tiang ka chim ciami chungah khan hihi cu kei cu ka cohlang kho bak lo a timi nan um ma? Nan um cun ralṭha tein chim u. Ka cu American ram ah siang ka caw ca ka cawn mi ka, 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 ka education system kha ka chimmi kha an hna tlak lo zong ah khan criticize an ka tuahmi kha zeitin dah ka yin sang le timi kha cawngmi ka si. Thang nan ka thangchiat zong ka ka ngam. Cun siamah khati deuh khan nan ka ti zong ah khan ṭha tein a cohlang i rem a duhmi ka si. Mah ca cun ah siamah ma kha cu ma te deuh khan si ke ka ruah ning ma te deuh khan si tiah ralṭha tein chim ngam mi nen cun mah zong kha ka duh tukmi si laksawng kan pek na lai. Khi ka cauk kan cawk piak na lai kan pek na lai. Ti si cun atunai ah spiritual discipline of nourishment kan thlarau caah thazaang pek ding kan thazau kan kan thlarau nunnak ṭhawnter ding kha ka chim i atu ah chim ka duh rihmi cu discipline of purity, self control. Kan pum, kan lungthin, kan thlarau thianghlim te chiah ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Self control mah le mah i uk khawhnak kan ngeih lo ahcun zeitik hmanh ah hlawhtling lung a lawmmi mi teitu kan si kho bal lo. Mi hnulei ah kan tang zungzal. Zei ruang ah dah kan pum le kan lungthin thianter a hauh? Thessalonian nih a kan cawnpiakmi cu Pathian nih nannih cu a thiangmi le nu le pa sualnak aa summi si hna seh ti kha aan duh hna. A luan ciami American ram Laimi Khrihfa kan rak phak kan rak tlawm tuk lio ah an rak ti tawnmi cu ah this is America, living together zong zeihmanh a poi lo. Living together te hna khi American ram yin ce hmuh si lo cu, an nunphung si lo cu. Pathian a thei lomi hna, Jesuh Khrih nuncan a ngei lomi hna, duh paoh i a tlongmi hna, duh tlong pawl nih an duh paoh an tuahmi si cu. Khikhi i cawn fawi te cu. Khi khi American culture si ne mam lo. American pawl zong cu hlan lio ahcun atu chan zong ah hin zoh hna u. Jesuh Khrih hnu a zulmi Khrihfabu ah ṭha tein aa pum i Pathian a ṭihzahmi cu nihin ni tiang Carrie Underwood khi nan theih ko lo mei? Country music in Grammy Award te dang ah cang. Va ngaih hlan ah a va sin a sual bak lo kha. It bak lo kha. Bachelor timi ABC zei lo i an chuahmi nikum ah kanmah Texas pa te real estate pa te kha bachelor an thim kha. Pastor fa si. Khrihfa ṭha si. Zan ah fantasy suite an ti to an pek hna ngaknu ha itu ti an pek hna sual bak lo kha. Zei ruangah Pathian a ṭihzah ruangah kha bantuk ṭuanvo kha nang lak i kan ṭuanvo ve si. Cucaah cun kan pum thianhlimter ding, kan pum kha fim te le thiang te le Pathian nih a kan ser ning in kan tuah dingmi hi kan rian si. Voikhat kha mino pawl kha Khawngsawng pawl kha camp ah ka kalpi hna i minung tlawmte siamah hi bantuk pawl kong rak kan cawnpiak ti an ti tikah khan ka hal hna ti si cun what is your own definition of sex? Nangmah pumpak nih sex timi hi zeitindah na hmuh? Zeitindah a sullam na hrilhfiah? Ka hal hna tikah khan a phunphun khan an chim. A cheu nih cun a poi lo ti an ti. Asinain Paul cakuat chung kan rel tikah cun fiang tein kan theih. Kan pum thianter ding kha kan rian si. Kan lungthin zong kha kan thianter ding kha kan rian si. Asinain nan ti lai. Zeitindah siama hi tluk zoh ding le hmuh ding a tampi lakah cun zeitindah kan lungthin zong cun vei ah hei uar lo le hei duh lo le hei zoh lo cun kan um khawh lai tiah nan ti ko lai. A fawi te. Kan hmuh caan zong um ko lai, kan zoh caan zong um ko lai. Asinain kha kan hmuhmi le kan zohmi kha sualnak a kan tuahtertu a siter lo ding kha biapi tuk. Mah kha ka hal lio nak khan mino pa pakhat nih siamah kan mah lawng na kan hal. Mati si cun nang nih tah zeitindah sex kha definition kha na tuah ve tiah ka hal. Kei nih ka timi cu sex timi cu this is amazing, a wonderful gift of God. But to practice only within the boundary of marriage. Pathian nih a kan pekmi a sunglawi tukmi a ṭha tukmi laksawng si natein nu le va si hnu Pathian hmai le mi hmai ah nu le va si hnu lawnglawng ah kan hman ding ah Pathian nih a kan pekmi si tiah kei nih cun a sullam kha ka hrilhfiah. Cun nan hna tla ma? Nan ka ṭho khan ma? Praise the Lord. Tu ka ti bantuk khan a cheu nih cun ah siama TV zong a pe rat cu video zong a pe rat cu zeitindah kan mit cu kan control khawh lai. A caan caan kan control lo caan tampi na hmuhmi zong tampi ko lai. Sinain khan nih khan sual an tuahpi lo dingmi kha biapi tuk. Kha bantuk tukforhnak na ngeih caan ah khan voikhat cu mah lio ṭhiamṭhiam kan kan Khrihfa chung i kan mino pa te nih khan a ka timi cu siamah nangmah lawng tein biaruah kan duh, ka hawi le i tel hna la seh, nan pa zong i tel hla seh, kan pastor zong tel hla seh, mah sibawi te pahnih zong kha i tel hna la seh, nangmah lawng biaruah kan duh tiah ti. Okay, kan thingkung tangah kan kal kha. Ka fa zei chim ka duh ta ye ba pyo chin le siama pyo le siama nih chun na chim tikah khan ka sual hi, ka sual hi ka ruat kho lo ti ma cu ka sual ma sual lo ti theih ka duh a ka ti. Zeitin ka ti. Voi khat kha ka nungak he khan sualnak kan tuah lai kan ti, kan i phoih viar cang, kan tolong bak in kan um cang a ka ti. Asinate khan mah lio khan ka lung chungah a chuakmi cu ah biakinn chungah pei siama nu nih mati khan rak chim bal kha tiah na ti na phung chimmi pakhat kha ka lung ah a von chuak i ka nungak kha hi cu ka ti kho bak lai lo, ngol ko usih tiah ka ti. Ka nungak nih a thinhung i a ka phiat. Cucu ka sual maw tiah ka ti. A sual nan ti ma sual lo nan ti? Sual lo. Okay, very good. Sinate khan zumtu cu kha bantuk caan te khan tukforhnak a tampi caan te zongah khan kan zumhmi Pathian mi nen ka hmuh lo hmanh ah Bawipa nih cunglei in a ka hmuh timi chimtu thlarau kan ngeihmi nih sualnak chungin a kan luatter khawhmi kha zeitluk in dah Pathian thangṭhat ding si. Khrihfa ṭha rak si hlah seh law sual diam cang lai, an ka hmuh ṭung lai lo ti ko lai. Sihmanhsehlaw kha zong kha a ṭhami ṭhiamṭhiam si. Kan mit kan i umpi khawh lo caan um lai, kan lung kan i umpi khawh lo caan um lai. Sihmanhsehlaw kan mit nih, kan lungthin nih sualnak i a kan kalpi lo dingmi, kan i ralrin dingmi kha kan Pathian bia khan kan i ralrin hau. Kha bantuk tukforhnak nan ton caan ah khan ruat hmanh u. Joseph tuanbia kha. Joseph kha Faro siangpahrang nupi nih dawk mui dawh tuk nih A mitthit tuk ti khan kha i ti ko si. Voi zat dah va kal hnawh. Nan theih ko si lo mei. Mah lio caan ah khan Joseph nih zeitin dah ti? Siangpahrang nih hi a inn chungah hin zeizong vialte nawl a ka pek dih. Zeitindah a nupi cu ka ihpi lai i Pathian sinah cun ka sual lai tiah a ti. Pathian a ṭihzahnak, Pathian chung i tesa a ngeihnak, Pathian chung i a felnak nih khan Joseph kha sualnak chungin a khamh. Kannih tah Joseph dirhmun ah dir u sih law Joseph bantuk khan zeitindah Pathian hmai cun ka sual lai, ka sual khawh lai tiah kan ti ngam ve lai ma? A ti ngam dingmi kan kut thliar u sih. Ah, kan ti ngam lai lo ma? Ziah kan tlawm ko a ti ngam dingmi. Ṭha bak. Tlawm ti kan tlawm zong ah khan ṭha ṭhiamṭhiam. Mah ca khan kha bantuk caan ah khan kan rian kha tampi kan i thim hau. Voikhat cu siangbawi pakhat nih khan Lai lei pastor pawl le saza pawl kha a cawnpiak hna ti si. Tu kan chimmi kha nan mit zong an mi cungah sualnak va tuah hlah u timi kha chim ti si kan Laimi nih cun Mirang cu kan rak uar tuk hna cu mu. Kan rak hmuh bal sasai hna lo ti khan Mirang chimmi paoh kha ṭha ruah dih si tikah khan a chim i aya paya a chim lio ah khan pakhat pa nih khan a diar i saza pakhat nih khan siangbawipa von um ta re von um ta re biahal ding kan ngei ti a ti ti si. Vun chim tuah, zeidah na ka hal lai tiah a vun ti tikah cun eh nan lungchung zong an mi va sualpi hna timi kha kan sual tuk cang, ka sual tuk cang, ka lungchung ah khan na nupi kha mirang si aa dawh tuk i kharam ro kha ka ruat, cucu tek ka sual maw tiah hal ve ti si. Ma ca khan kan pum le kan lungthin hi a biapi tuk. Mah pinah cun kan thlarau nunnak kan pum thianter ding caah khan tuzing ah khan kun pawng ei mi nan um maw um lo ti an van ti ah khan lungthiang tein yu yu ta ta tein a uan khan mi kan um tha tuk lo mei. Kan pum zong kha Paul nih zeitindah kan ti? Your body, God's temple. Na pum cu Pathian Thiang Thlarau a umnak Pathian biakinn si. Cucaah cun na pum cu sual tuahnak ah va hmang hlah law Pathian sunparnak lianngannak tu ah khan va hmang u tiah kan fial Bible ca nih. Ka zumh bak hihi. Zei ruangah ti cun kan pum cu kanmah ta si lo. Pathian nih a kan hlanhmi lawnglawng si. A rian ṭuantu dingah kannih cu kan dihlak cu Pathian kut lak i Pathian hmur laka vawlei cung mi laka Pathian rian ṭuantu dingah kan pekmi kan si. Mah ca khan a caan caan cun kha kan i lak riangmang i kan pum ca ṭha lo timi hin chumung zong kha chin ngan set kan ti khattelei cun kan kan khuanu pakhat ne cu kan inn rat khin mle chama ma le tuai tu shi re da ma sa yu da ma sa yu sa lai in an inn kan kala cun mek phek tak em em hin chumo chin ngan set ta khuai ta ka pum ca ṭha lo ti ka theih fawn ei thiam thiam. Mah ve bantuk khan zu kan din ahcun kan pum ca zong a ṭha lo, kan thlarau ca zong ṭha lo ti kha kan thei ko bu khan kuak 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 kan ei cau i nauh sung ahcun liver cancer. Kuak zuk ṭha lo ti kan thei ko bu khan tlapar par in khan taphua phua in khan saṭal ngai khan kan i zuk i kuan ya kha kan i khai pah i cuap cancer kan ngah tikah cun zei kan hei ti? Pathian nih a ka daw lo. Pathian nih zei ruang dah thin cancer a ka pek? Pathian nih zei ruang dah cuap cancer a ka pek? Pathian hi a ṭia lo. God is not fair kan hei ti rih. Kanmah tein kan i tuahmi, kanmah tein piahtana kan i kawlmi cungah khan Pathian kha sual kan pawt rih. Pathian nih a ter tein nan pum cu ka biakṭheng a si. Ka thiang thlarau a nunnak a si. Thiang tein tuah u. Sual tuahnak a hmang hlah u. Sunpar le ngannak ca hmang u tiah kan ti. Mah ca cun nifa ka nunnak ah hin zeidah ka tuah? Ka pum a dam lo ahcun ka thlarau dam lo. Ka thlarau a dam lo ahcun ka pum zong a dam lo. Mah ca cun ka thlarau ca a herhmi, ka thlarau rawl khimter ding zong ka ka rian si i ka pum ngandamnak ca a herhmi ka pum damter ding i rawl ṭha lomi ei lo ding, exercise ṭha tein tuah ding, tu ka ti bantukin khan mu lamkal pa te zong khan Bawipa he bia i ruah ding kha kan ṭuanvo nganpi pakhat si. Hmailei ah caan saupi kan ram le kan miphun caah ṭuanvo lak i ram rak kan hruaitu ding nan si caah khan na thlarau nunnak, na thlarau rawl kha khim tein pe law na pum zong kha ṭha tein thianghlim tein Pathian nih kan fial bantukin khan kan hman dingmi kha kan rian nganpi si. Kan lei kong cu kan chim cang. Zahan zan ah hlawn nih a kan chimhmi kha ka kalnak pi ah nu bu pawl sin paoh ka aupi pengmi si ve. Hlawn hlawn kha a chim lio bak khan rak rat i hiti bak khan i kuh i damdam vun tu ai vun puk bak khi ka duh. A chimmi kha ṭha tuk. Kha kha kan herh tukmi si kan caah. Zei ruangah ti cun sipuai pinya sin economist expert Susie Omen te na Dave Ramsey te na nih an timi cu tangka zeizat na ngah mi nakin khan zeitin dah na tangka khan na tuaktan i na hman mi kha biapi deuh ti an kan chimh. Kan Bible ca zong nih a kan cawnpiak mi si. Pathian ca kan pek tik zong ah khan lungtho tein lunglawm tein pek kha duh. Pek ka ti tikah Pathian sin i tangka pek lawng kha ka chim duhmi si lo. Kan caan zong kha biapi si, kan ngaihchiah zong biapi si, kan thil ti khawhnak Pathian nih a kan pekmi thlarau laksawng zong kha amah ca kan pek tik khan lunglawm te kan pek dingmi kha duhmi si. Mah ca cun hlawn hlawn chimmi kha i ṭinpi u. Nan nunnak ah 50 20 30% ka hmang bak u. Mah khan cun zeitik hmanh ah nan tlau lai lo. Zei ruangah ti cun a caan caan ahcun Laimi cu sifak tuk in rak rami kan si tikah American ram ah ka hawinu ti dan cun tamara nih voksa i voksa kan ei khawh ve ngan ei kan ei khawh ve duh na kan duh tu kha kan ei khawhnak hmun kan ngeih khawhnak hmun kan rat tikah khan a hman zia kan thiam lo ahcun Pathian chawva Pathian thluachuah kha pakpalawng ah a cantermi kha kan si sual dingmi kha kan i ralring ngai hau. Mah ca cun kan pek pekchanh lei zongah lungthawh caan ah khan emotional in khan ngaih vialte bung dih. Lungthawh lo caan vialte le kan pastor pa khi kan eng tuk kan mah cheuhra chiukhat bak in a nung luar le ka pe lai lo hei ti bantuk te na zong kha nihin chun Pathian muisam a kengmi Pathian a duhmi Pathian a dawmi mino pawl kan rian si lo. Voikhat cu pastor Khrihfa upa pahnih kha mi kong an ceih ti si. Pakhat pa kha cu Khrihfabu chungah khan a fel bakmi pastor te rianṭuannak Khrihfabu rianṭuannak ah aa zuam taktakmi kha si. Tikah khan a hawipa kha cu a duh lakal duh lo lakal lo kha si. A hawipa kha ka kawi. Kan pastor te hi aw kan cheuhra che kha khi puar luar ne ei le aw. Vai kan nih kan nupi len hman sin hman a zan hman kan it kho lo an ni zing an ṭuan kan ni zan kan ṭuan an ka neng tuk an duh pong khuan sa pastor kha ṭin ṭeuh cang. A hawipa nih khan a let lo a ngai a ngaih i zeitin dah ti te cun ka kawi te hawi te pastor rian va sok ca ti. Chim duhmi cu pastor rian hi a fawi te men ruah. Bawipa Jesuh Khrih vailamtah put puti hnuzulh hi fawi te men ruah. Serthatnak phunphun an tong, thangchiatnak phunphun an tong buin dok aw an kan dawt ruangah Pathian an dawt ruangah kan hruai hi tiah a ti. Cu ca cun a caan caan ah cun kan pek kan chanhmi cu kan pekmi cu Jesuh nih zeiti Caesar pek dingmi kha Caesar va pe ko u law Pathian pek dingmi kha Pathian va pe ko u tiah kan ti. Mah ca cun tax hman hman te kan pek ding le kan thawhlawm zong hman hman te lungthawh caan ah buk te lungthawh lo caan le pastor te saza te kha vai kan lakhat an nung hei ti bantuk pastor te cu nan nan cheuhra chek an nun tung lo nan cheuhra chek cu Pathian ta si. Pathian nih anmah cu kanmah hruaitu dingah a kan cawnpiaktu dingah charity a thuh hna i pekmi hna an si. Mah ca khan kan lungput kan nu le kan pa pawl nih an rak theih lomi an lungput kha zeitindah kan remh hna lai? Khakha lungput kan remh hna dingmi kha nihin nang le kei le hika ram ah ca cawngmi mino pawl college zong kai dingmi hmailei zong ah master in PhD tiang a kai dingmi kan ram ah kan hruaitu pawl nih khan zeitindah kan bawmh hna lai le an lungthin kha kan remhpiak khawh hna lai timi zong kha kan ṭuanvo ngan pik si. Mah pin ah cun stewardship zong ah hin caan zong aa tel. Tuzing ah khan kan kawi sai lo au kha ṭhu cang u law ti lei nih kan ṭhu lo. A cheu kha cu kan ṭhu. Atu 10 9 ka rel lai i one a ṭhu lomi cu tan sing nan tuah lai tiah a van ti ah khan an zaangfah hna zawn ruahnak lungthin a ngei tuk ti khan pahnih ah khan a stop khong ti lo rel ti lo. Caan upat hi a biapi tuk Khrihfabu chungah. Caan upat lomi kha naa thim sual i an hnu cio ko kan hnu ve te ko lai tiah na ti si ahcun zeitik hmanh ah mi hnu ah na tang zungzal lai. Mi hruai khotu, mi teitu kan si kho lai lo. Caan hi a biapi tuk. Kum 20 lio ah Methodist sizung ah rian khat lio ah hin an director pa kha ka hal. Keimah hi keimah cung in zeidah naa hmio linh tiah ka hal. Punctuality a ka ti. A caan hmaan kha tiah ka ti. Ka promise bak. Ka promise bak ti ka khan ngol ka duh nau chia ka duh khonhut ka duh bak lo. Paruk rian ka thok ding cun 5 le 45 ka phan. Zing khat kha ruah sur tuk ciammam i bus ka kan i cit kho ti lo. Kan pa nih kha taxi au ka ti. Kan au lai lo, bus ka kan hngah lai ti. Au kan hngah ahcun khua kan hnu lai ka ti. Kan hawi dang zong khua an hnu ve lengmang ko. Oscar te pawl zong an hnu ve lengmang ko. Zeidah voi khat voi hnih ka hnut poi a ka ti. No. Ka no hmanh ka big no. A caan caan ah khua a hnu ve lengmang ko timi pawl ah khan tel ka duh lo. I do not want to be in the category of those people who often get late. Mah hna phu ah khan tel ka duh lo. Taxi out. Taxi ka au ka kal bak. A caan caan ah morning report nazi pariat titi ah ka phanh lo si cun kan pu nih theih cang. Mithi a ngeih lo si cun khoblu timi cardiac arrest a ngei men si ruangah si lai timi ka theih. Mah ca khan zei thil kan tuah zong ah khan mak zong kha thil fate si ko natin thil fate ah khan zumh awk tlak kan si tetsa kan si ahcu tetsa kan ngeih ahcun kan bawi le zong nih kan zumh i Pathian zong nih khan a kan cawisan i mi upat zong kan tong kan chimmi zong kha mi nih kan zumh. Mah ca khan caan upat hi a biapi tuk. Mah pin ahcun a caan caan ahcun zan khuadei kha he tiah lam sikan ngei loin khan TV zau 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 i zing ah thawh khawh ti lo mission luar in rian ra va kal rian va hnut zong kha Bawi Jesuh Khrih mui a kengmi hna nihin chun godly men and women hi kan hrial dingmi si. TV kan zoh zongah a caan limit tein kan zoh hau. Zei kan tuah zongah khan biatak tein khan hmaan hmaan tein kan tuah hau. Cu lo ahcun ih caan zong hmaan hau, thawh caan zong hmaan hau, rianṭuan caan zong hmaan hau. Cu lo cun kan pum zong dam lo i kan thlarau zong dam lo i Jesuh hnu kan zulhnak ah kan tlu sual lai, kan ril sual lai, kan i vei sual lai timi kha biatak tein kan chim ha, kan i ralrin hau. Mah pin ahcun Jesuh Khrih a zul dingmi nannih pawl cu step up and take initiative. Fial tik lawng ah khan tuah i tim hlah. Fial tik lawng ah tuah aa timmi cu zumh awk tlak an si lo. Pathian minung nih cun kanmah te ning khan a zei dah tuah herh timi kha tuah vun zoh i kanmah bak nih khan mi nen kan hmuh zong hmuh lo zong ah na hmai ka zungput ah tuzing ah pa hlun nih chim kha ka bantuk a hmumi zong ka char nga tu. Kanmah nih khan mi fial hau loin kan tuah dingmi kha kan rian si. Godly person pawl nih cu people of action kan si dingmi kha kan tuahsernak in khan kan langhter dingmi kha kan rian si. Ah, midang nih tuah te ko hna seh timi kha kan rian si lo. Mah ca cun Samuel chungah khan Bible ca nih kan ti ralṭha ngai in um tuah u. Cun kan mi hna le kan Pathian khua hna caah khan nusal ṭha, pasal ṭha si i zuam u si law Pathian nih a ṭha ti ning paoh in tuah ko seh tiah Samuel nih a kan cawnpiak. Mah ca cun kan rian cu initiative tuah ding. Laimi nih kan i harh bikmi cu initiative tuah kan i harh bikmi si. Asinain atu kan nau le cu ol tein nan tuah cang. Nan hruaitu pawl an ṭha tuk. Siavan Lian Ceu hna hi hmat kai can te ka fa bantuk bak an ka ruahmi atu a fel ning ka vun hmuh tik Pathian rian hna vun ṭuanmi ka hmuh tik atu kan fale nih nan kan hruai dingmi ka ruah ka ruah tik ah hin hmailei kan sining kan vision ka hei cuanh tikah khin ka hna ngam tuk. Bawipa cungah kaa lawm tuk. Mah ca cun thil fate zong kan fel hau timi kha mi kip nih zumh awk tlak kan si ko ti an i ti hmanh ah khan an kaa lawng in zumh awk tlak ka si ko ka tuah ko ti an timi kha an tuahsernak lawnglawng nih khan thil phuh. Action speaks louder. Kan tuahsernak nih khan fak deuh in bia chim. Kaa lawng chimmi khi cu alu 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 lawng kan si. Mah ca khan alu kan si lo ding kha biapi tuk. Kanmah pumpak kan chim hau. Mah cun chimrel ding um ti zong khan ralṭha tein chimrel kan hau. A caan caan ahcun Jeim nih zeitindah kan cawnpiak? Thil ṭha na thei ko na tein chim lo in na ummi, thil ṭha na thei ko na tein tuah lo na ummi zong kha sual si ee kan ti. Mah ca cun Pathian kha ṭih, minung kha ṭih hlah. Nan Khrihfabu caah, nan mino i hruainak caah hihi cu a ṭhami si. Pathian duhnak zong a si lai ti na ruahmi cu ralṭha tein chim, lungthiang tein ralṭha tein chim. Kha khan na rian si. A cheu kha cu meeting ah khan kha zeitin dah khua kan khan lai ti ti khan ṭha ko ṭha ko i ti ter holh duh lo. Meeting dih cang ka ti khan sungphiat chiat dih cang ka ti khan leng va chuah i eh mah nu kha ka nor tuk, a biachim kha ka nor tuk, zeihmanh ka chim duh lo hei ti bantuk. A ka neng tuk kha pa kha amah rumro kha chim le a ka neng le zeihmanh ka chim duh lo hei ti bantuk. Ka hna tla nemmam lo hei ti bantuk te hna kha kan hmanmi kha nihin cun Jesuh hnuzultu pawl mino pawl kan rian si lo. Kan rian cu ralṭha tein Khrihfabu caah amah tein a chim kho lomi zong kan chimpiak hna ding kha. Atu Laimi cu kan nu le kan pa le kan nau le zei thelemi caah khan very good example le advocate kan si dingmi kha biapi tuk. An theih khawh ding in khan be advocate, be a speaker for those who cannot speak. Speak up when you are in the meeting. It is important. Bathsheba kha King David nupi mu nih khan a fapa Solomon King Lemuel kha zeitin dah bia cah. Siangpahrang nih cun zu te hna kha din ding a si lo. Mi a hruaimi nih cun kha zong kha din ding si lo. Ka fapa amah tein aa chim kho lomi kha chimpiak hna law amah tein aa tuah kho lomi kha tuahpiak hna. An bia na ceih an ceih hna tik zongah khan ding te hmaan tein an ceihpiak khawh nakhnga ding kha sifak santlai lo aa chim kho lomi kha chimpiak hna tiah a forh kha. Bathsheba nih a fapa Solomon a cawnpiakmi bia hi tampi kan i lak dingmi um. Nu cawnpiaknak te hna cu ti hlah u. Nu fim tuk si. Mah ca cun kan nu le nih kan cawnpiakmi, kan pa le nih kan cawnpiakmi hi kan thih tiang kan ngaih ding. Pathian nih nawl ngai u kan timi kan ngaih ding hi kan ṭuanvo nganpi si. Mah ca cun na bia nan chim tik zongah khan dawtnak in nang thamtham cun na duh chim na duh chim hlah ti phun si lo khan non violent communication timi a nemnak in dawtnak in a dingmi a hmaanmi chim kha i zuam hna u sih. Bible ca nih zei a kan ti phungchimtu nih Ecclesiastes chungah a time to speak and a time to be silent. Mi nih an in ṭhuat len lio le in ṭeih len lio khan holh lo te khan vum ko. Sihmanhsehlaw Khrihfabu caah a ṭhami kha cu hruaitu nan nih nih cun ralṭha tein khan thil ṭha thil dingmi kha ralṭha te nan chim dingmi kha nan ṭuanvo nganpi pakhat si ve. Fek tein dir hna u sih. Stand strong. Pathian rian kan ṭuan tikah kan phungchim pawl zong nan chim lengmang. A caan caan cun he ti an kan thangchiat caan zong um. A caan caan cun an kan fak caan zong um. A caan caan cun lak awk tlak lo an kan ti caan zong khi um lai. Nanmah zong Pathian rian nan ṭuan deuh lai. An in ceih deuh hna lai. Sinate khan hohmanh ceihtu na ngeih lo khan cun zeihmanh na ṭuan lo tinak si. An in ceih tik khan i lawm. In ceih tik khan i lawm. Kan Khrihfabu zong kan si ko a caan caan ahcun. Nu pawl kha rawl an chuang le an bu kha dih lai an bu an i cat nawn ti lo tikah khan zei in tin na thei ma? Sayama ka na u be chak khain lu. Eh keimah kha sual an rak ka phawt sayama ka. A caan caan ah khan Zian hi nizan ka pum na rat lo kan in hmu lo tiah hei ti hna selaw sayama ka nau chia ra ma chei duh ma la ro bu eh anmah ten pum an duh lo ruang an rat lo ko mi kha keimah nih khuhnut ka duh lo ruang kan ra lo bu zong kha tlamtling te chuan lo mi an i thim ko mi kha sayama ka pum hnih lawng chuang kan ti ruang ah sual phawt Jesuh Khrih Kanaan ram an nupi ṭhitnak a kal lio ah khan an mi surhang dih kha Sual an i phaw mei a zultu pawl kha Peter nih thawl hnih lawng cawk ruangah Andrew nih tlamtling tein zei kan lo ruangah tiah sual an i phaw mei Bible ca chung an i phaw lo si lo mei asinain kan Bawipa nih zeizong vialte a tuah khawh timi zumhnak an ngei. Mary nih anu Mary zong kha mah lio ah khan wedding ah khan siman khan khuai tu wedding coordinator kan te lai cu tu chan holh cun si tik khan ka fapa kha va chim u Jesuh nih zei tuah khuaruahhar a tuah i ti va rawn u ti tikah khan ti kha mitsur hang aa cang dih timi kha kan theih dih si lo mei mah ca cun Khrihfabu chungah bia na chim tikah tam deuh na ruan tikah khan an in thangchiat ko an in ceih ko lai sinate khan kha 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 hnu lei pilnak ah hman lo in khan hmailei fon chinnak caah Bawipa thawng in ka tuah khawh lai Bawipa thawng in hi an ka thangchiat mi zong an ka ceih hmai mi zong hi ka tuah khawh lai timi zumhnak in Jesuh Khrih na zulhmi kha ngol hlah pial fawn hlah mi thangchiat le mi ceihmai ruangah khan hnu lei kir i tim hlah Jesuh Khrih kan zulh cang hnu ahcun no turning back kir ti lo ding khan kan zulh ding mi kha kan rian rong nganpi pakhat si a donghnak ah stay humble toidor nun kan ngeih lo ahcun Jesuh Khrih zulh khawh si lo kan i uahnak kanmah lam ah kan i uar tuknak Mi nakin ka si khun. Anih thamtham cu Toyota chia te pei aa cit ko cu, kei thamtham cu zei Lexus pei kaa cit ko cu hei ti bantuk uahnak lungthin kha kan ngeih ahcun mi kan hruai kho lo. Toidornak lawnglawng nih mi a kan hruai khawh. Sinzan zong ah saya Hre nih a chim i a ṭha ngai kha. A caan caan ah tang ṭhutnak hi toidor khun kan rel. Ai na dawh tuk hei ti te nai. Zei cu dah ka va dawh lai hei ti te na khi toidor ngai khin kan rel. Na dawh lo tuk tiah la ah mah cu a rel na dawh lo hei ka ti ve. Kan hei ti fawn kan duh fawn lo. Caan caan cun Laimi nih khin toidor khun kan hei rel mi cu ei kan nih te hna cu mu hei ti. Ei nan nih te hna cu rak um ko hei ti khin le ha kanmah cu Cinzah an kan rel lo ma Rungtang Hakha an kan rel lo ma kan hei ti rih. Tikah khan mah kha toidor kan relmi zong kha rak hmaan lo. Toidor lungthin timi cu kan sining tein khan Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi bantukin khan mi tangah i dor kha a si. Peter nih a kan chimh ṭhiamṭhiammi cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih aho no deuh pawl zong nih khan i toidornak puan kha toidornak puan kha i ei u law a kan ti cu mu. Mah ca khan toidornak puan kha kan i ei i Pathian nih milung milungpuam cu a doh hna i mi toidor cu a vel kha a pek hna ti bantukin Pathian vel a comi vel lianpi comi a vel cer a cotu bikmi kan si khawh ding ca khan toidornak kan ngeih. Mah kha zei dah kan hmuh ti cun Bawi Jesuh Khrih an tlaih lai ning a ni zan hlan i nili ni zan Maundy Thursday ah khan a nunnak kha zoh. Jesuh nih zei dah tuah? Vancung lakah bawi bik, vawlei lakah bawi vialte lakah bawi bik a simi hmanh nih khan dakaw a zultu pawl kha an ke ṭawl hna kha. Khani khan zeidah kan cawnpiakmi si? Toidornak. Keimah nih kan nan tangka dor bantuk hin nan mi tang rak dor ve u. Toidornak lungput a kan cawnpiakmi si. A caan caan cun tuang i ṭhut te hna zong kha kan hei ti kan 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 khua Kawlpa pakhat nih Buddhist phung i ka rem lo bik mi cu kan kan khup kha kan kan bilter i tuang kan ṭhutter hi ka rem lo bik mi si. Ma khi kan ṭhut ruang khin kan i toidor long sa hlei lo. Pathian kan zum hlei zong sa hlei lo ti a ti bantuk kan kan lungthin kha toidornak puan kan i ei i mi kan hruai hna ding le Bawi Jesuh hnu kan zulh ding mi kha kan rian nganpi si. Kei tham cu ti ti hlah. American ah cun kei tham cu ti American lak na ti tham tham cun amah le hmanh ah seichia lomi confident ngei lomi um seh employee tlak lo ni ti lai. American ram ah cun kan mah i kan strength kan ṭhawnnak kan weakness kan growing age zong kan i theih hau. Mah ca cun na ṭhawnnak Pathian nih an pekmi na thlarau laksawng kha ṭha tein hmang law na thazaang dernak na tlamtlin lonak zong kha ah hi cu chambaunak te a si timi kha naa theih ahcun kha zawn te khan kan i ralring kho. Tikah khan Pathian hnu zong kan zulh khawh i Pathian rian zong kan ṭuan khawh. Mah ca cun kha zong kha biapi tuk i Pathian na lungchung um taktak lomi kha mah kha zong kha kanmah le kanmah kan i thlen si. Mah ca cun kanmah le kan i thlen lo ding, toidor lungthin kan ngeih dingmi kha si. A donghnak bik ah ka chim duhmi cu Bawipa hnu kan zulh tikah cun aho ca dah kan ṭuan lai? Bawipa caah. Ho dah kan biak lai? Bawipa. Joshua kong cu kan dihlak nih kan theihmi si lai mi min zong ah Joshua tam ngai kan duh ngai Joshua le Moses hi an kong kan theih ngai hna i Joshua chungah khan Joshua kha zeitindah a ti ti cun a minung pawl kha kha khatalei tiva ral i a ummi Egypt pawl nih an biakmi siasel biak man an i thim lai a nungmi kan Pathian biak dan an i thim lai sihmanhsehlaw kei le ka innchungkhar nih cun a nungmi Bawipa biak kha kan i thim lai i Bawipa ca kan ṭuan lai tiah a ti hna. Pathian kan biak, Pathian rian kan ṭuan kan ti tikah hin kan zulhmi taktak le kan biakmi taktak hi kan i fian hau. A caan caan ahcun Pathian kan biak kan ti ko nan biak kan chung kan phanh zongah kan kun yau dur kan philh ta ti kan um kho ti lo. Kan thilri kan philh ti kan um kho ti lo. Kan lungthin kha kan umnak hmun ah khan a um kho ti lo. Biak kan chung khan um kho, um kho ti lo. Kan ka cun Buddha bata pawl cu siasal an bia kan ti hna ten a caan caan cun kanmah Khrihfa zumtu aa timi zong nih hin a nungmi Pathian biak loin Shattering the Gods Within timi cauk chungah a ṭialmi cu ka duh tukmi a si ti cun a caan caan cun kan thilri duhnak kan kan hakkauhnak hi kan siasal ah cang tawn ee ti. A caan caan ah cun kan piahtana kan harsatnak kan lungtlin lonak kan diremh lonak hi nih khan a kan uk tuk i a kan ṭemṭawn tuk i khakha kan siasal ah cang tawn ee tiah a ti. Cucaah cun ni cun Jesuh Khrih zumtu hna nih cun Jesuh Khrih a zulmi Jesuh Khrih a zulmi minung kan nih nih cun kha bantuk a kan ṭempiaktu vialte kha Jesuh Khrih nih Calvary tlang cung a thihnak in khan a kan chahpiak dih cang a kan hlawtpiak dih cang ca khan kha bantuk pawl kha kan i ṭimṭawnter lo i a luat cangmi kan si caah khan Pathian lawnglawng kha kan nunnak ah Bawi Jesuh Khrih lawnglawng kha kan nunnak ah kan zulh i amah ca lawnglawng ah khan kan ṭuan ding kha kan rian si. Pathian rian kan ṭuan kan ti tikah Bible siang an kai i Ewin Kelly vei evangelist vah lawnglawng kha si lo. Sibawi na si buin Pathian rian tampi na ṭuan khawh. Computer engineering na si buin Pathian rian tampi na ṭuan khawh. Sizung ah nurse na ṭuan buin cawng siam na ṭuan buin Pathian rian tampi na ṭuan khawh. 1992 ah Hekka Institute ah International Women Leadership Training ka kai lio ah an kan cawnpiakmi cu Pathian rian ṭuan timi cu pulpit cung i pastor ṭuan lawng hi si lo. Na company zong ah khan na nunnak ah Jesuh muisam a lang. na tuahsernak ah Jesuh muisam a lang in khan mi ca khan tette na khanmi kha Pathian rian si e ti a kan ti. Mah ca cun Pathian rian cu khoika kan umnak hmun paoh in cozah rian kan ṭuannak hmun zongah khoika hmun zong kan ṭuan khawhmi si ca hin tinhmi ngei u. Vision nganpi ngei u. Nan i tinhmi kha zeidah kaa tinhmi si timi kha nan i tinhmi kha caan ṭial u. Goal setting timi kha caan ṭial u. Personal goal, professional goal. Ka personal goal cu a bia ah fiang tein ṭial. Zeitindah ka tuah khawh lai? Na tuah khawh dingmi, na tei khawh dingmi, a hnu ah ah ka tuah khawh bak ti na ti khawh dingmi khi a si hau. Banabia na thlarau nunnak, na thlarau rawl khim ding ca khan nikhat ah Bible ca tlang khat ka bai hat lai. Nikhat ah voi thum lengmang thla ka cam lai. Nikhat ah minute panga lengmang Bawipa he bia ka ruah lai. Tia bantuk khan ti law, nikhat ah na bai hat mi kha na diary a tial, na logbook a tial. Kum khat a tlin tikah khan zoh, thlaruk tlin tik khan zoh la, oh ka rak i tinhmi hi ka rak hlu chuah bak hi ta na ti lai i Bawipa cung a lawm lo num kho lo. Cu ve ṭhiamṭhiam bantukin tukum chungah tanghra awn ka zuam lai. Tu hnu kum nga ah high school college dih ka zuam lai i rian ka ṭuan pah in master ka kai pah lai ti bantuk nan i timhmi PhD zong ka kai pah lai ti bantuk naa timhmi na na chunmang na vision kha fiang tin i ṭial law Bawipa nih thazaang in a ka khater khotu Bawipa thawngin ka tuah khawh lai timi zumhnak he na tuah a si cun na tuah khawh lo dingmi um lo. Keimah zong nih ka tuah khawh ve i keimah zong nih ka tuah khawh ve cun nangmah zong nih na tuah khawh ve lai. Mah ca khan nifa kan nunnak ah Pathian minung simi nih Bawi Jesuh rian kan ṭuan tikah a hnu kan zulh tikah khan kan sining vialte kaltak in a hnu kan zulh ding. A vailamtah kha kan i phurh i kanmah duhnak si lo Bawipa duhnak nih a kan hruaimi chungah Bawipa duhnak tu ah khan kan zulh i Bawipa he kan kalṭi i a hnu zultu kan si dingmi kha biapi tuk. Tu minute 40 si cang i 45 na ngol lai tiah yazatan order an ka pek i atu ka chimmi tiang ah khan hal duhmi chim duhmi nan um ahcun van chim ta hna usih. Hotel chim duhmi nan ruahnak nan hmuhning kan tuah kho lai tiah nan zul nan ruat maw? Mah ti si cun hika i mekhun ka ṭialmi pawl hi fiang tein nan ruahṭi dingah ka duhmi si donghnak ah biakamnak lei ah mu. As a godly man and woman in transition, if there is conflict between human right and the word of God. Tuchan cu Kawlram zong khi RFA te hna, VOA te hna nan zoh cun human right, human right, eh, lu a khun yi, lu a khun yi ti au tam tuk. American zong ah mah ṭhiamṭhiam. Asinain khan lu a khun yi le Pathian nih an cawnpiakmi Bible cathiang kha aa kalh tikah conflict a si tikah kannih Jesuh hnuzultu godly men and women pawl nih zeidah kan i thim lai? Cucu van ka phi ta u. The word of God. Good, very good. Tu cu dangdang in kan phitter cang hna lai. Ti si cun nangmah na nunphung le na zumhnak aa kalh tikah tah na nunphung le na zumhnak aa kalh tikah tah na nunphung maw naa thim lai maw maw na zumhnak Jesuh zumhnak very good A plus. Mah ti si cun na culture na nunphung le the land of the law American ram i upade kha a kalh tikah cun na tuah lai a ben bia kan chimh ta hna lai. A cheu kan nu le kan pa le nih cun ngakchia kha kan nih cu kan phung ah ngakchia cu velh ding si ṭhuat ding si anmah kan in dawt hna ca si ti an ṭhuat hna. American law ah CPS law ah a ngah maw? Ngah lo si lo mei. Si cun kha hitah kan culture tiah kan i timi a ṭha ma ṭha lo cu kan theih ko le the law of the land conflict a si tikah tah zeitindah kan nih kan i thim lai, zeitindah a thei lomi kan nu le kan pa kan cawnpiak hna lai, zeidah kan i thim dingmi si lai? Wonderful, A plus, great citizen. Mah ti si cun nu le pa le fa le karlak ah khan conflict a tam ngai ve tuchan ah hin. Tu kan ti bantuk khan sianginn ah phundang, inn ah phundang. Voikhat cu sianginn nih an kan auh. Kan church member ring ngakchia pa kha ka lu fak tiah ti sianginn a kai ti lo thaizing kha. A pa kha rianṭuan a kal, a nu nih khan a dam lo i sianginn kan kaiter lo ti kha chim ti lo. Tikah khan sianginn nih a pa khan auh. Pa kha thinhung zei ruang dah siang kai lo ti si. A ṭi nih a fa kha sik. A fa nih khan a thaizing sianginn va kai ti khan I wish I could die. Ka pa nih a ka sik. Thi ning law ka duh. Tiah a ti. A hawile nih khan school counselor an auh i school counselor nih khan CPS an auh i 911 an auh i an rak an auh. A herh lomi piahtana kha phisin ding ah khan zarh hnih kan rau. Zarh hnih bak kan rau. A zan ah khan psychiatric ward an chiah i ka va ton. Bia ka ruah tikah cun ka pa ngaihthiam hal ka duh tiah ti a pa kha vun luhter ter lai ka ti zong ah khan an duh ti lo, an law nih khan tlaih cang. Asilo e a pa zong ka theihmi si, a fapa zong ka theihmi si, a pa nih a fapa nih ngaihthiam hal a duhmi si. The best medicine for healing is confession si. Mah ca cun a pa hi luhter ko u. Ti kan pa nih khan ti sun keimah ka va chuak lai i a pa ra seh, a pa he ngaihthiam hal seh tiah ti tikah khan an ngaihthiam than, theithiam ma. Tikah khan a caan caan ahcun nu le pa karlak ah conflict tampi um kho. Tikah khan zeitindah kha bantuk mah tein aa phisin kho lomi pawl kha nihin nang le kei Pathian thawngin ca thiammi American ram ah fimnak a ngeimi nih kan bawmh khawh hna lai timi zong kha fak pin nan ruah dingmi ka duh. Mah ca cun ni chun ah hin a caan caan ah kan culture le American yinci hmu pawl kha aa kaih lo tikah khan mithi kan neih tikah khan kan i topi hna. A phung a ṭha tukmi si, vawlei cung mi nan ngeih lomi kan nunphung kan pehzulh dingmi kha te hna zong kha si. Sinain a caan caan cun mi inn hmai zong ah khan, mi driveway zong ah khan parking kan tuah. Kan innpa kha hna kan va hnawh hna. Home Owners Association nih khan warning an kan pek. Khate hna zong kha kan nu le kan pa pawl zong kha kha bantuk kan culture kan peh ko zong ah khan zeitindah sikan deuh tein motor kan phak lai, zeitindah kan kan ṭhutdiar lai timi zong kha kan cawnpiak hna ding kha kan rian si. Mah ca cun nauh sung i hal kan duhmi hna cu what is your choice when you follow Jesus Christ? What decision are you going to make? Zei bantuk decision dah na tuah lai? Zei bantuk thimnak dah? Hi vawleicung thimnak option a tam tukmi lio ah hin Jesuh Khrih zultu pawl nih zeidah kan i thim dingmi si? Mah ca cun Tu kan chim ciami cungah khan hal ding nan ngei ma? Ti cun nauh sung me khun pakhat. Ti si cun what do you expect from this camp? Hika camp na rat hin na rat lei ah sasawh selo na kiar lei khan na tlunpi dingmi thil pakhat tal ka ngei ko hi cu ka tlunpi ko lai ka nunpi ko lai timi nan um cun kan kut thlir hna usih. Very good. A ṭha tuk mi si, ṭha tuk mi si. Mah ca cun zaangfahnak tein kan chimmi a dihlak na tlinpi kho lo zongah pakhat te, pahnih te naa nunpi khawh ahcun praise the Lord ka ti lai i nan cung zong ah kaa lawm lai i Bawipa min zong ka thangṭhat lai. Tutiang kan kalnak ah Pathian lila kan hruai ca kaa lawm i nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna selaw hmailei zongah Jesuh Khrih hnuzul in kan ram le kan miphun a remh khotu le a ser khotu si cio ko u tiah thluachuah kan pek hna. Thla kan cam ta lai. Vancung Pathian Bawipa kan i lawm hringhran. Nihin zing zong nangmah nih caan ṭha na kan pek i nangmah hnu kan i zulh tikah zeidah kan i thim ding mi si timi le Bawipa Pathian nangmah hnu kha fek te le fel te in kan nih kan ṭuanvo kha ṭha tein zulh in tuah khawhnak ca le zulh khawhnak ca cawnpiak caan ṭha na kan pek ca kan i lawm in kan in thangṭhat. Maw ka Pa ni chun kan cawnmi hi Bawipa Pathian nangmah nih kan lungthin chungah a ṭha na ti ahcun rak khohter law Bawipa Pathian kan nunnak ah kan in nunpi khawh nakhnga nangmah sunparnak lianhngannak ca kan hman khawh nakhnga thluachuah rak kan pe ko tiah khamhtu Jesuh min in kan hal kan Pa Pathian. Amen. Siamah cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa zong nih a rian thiang a ṭuannak ah thluachuahnak in pe chin seh tiah van chim ka duh. Atu cu raw ei caan si. Amah belte rang taktak in ei kha ngah ṭhan lo ruah kan nih kan surh ca khan so tu ven nih khan a van in hngah hna le 15 15 15 ti kan kai thluahmah hna lo mu. So okay, so nama tlar kha va kal ta law. Hika le lawng adang cu van ṭhu rih ta ko mu. Zun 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 a duhmi cu va zung ko law. Nan nih tlar lei kha motor ka va kai ta u.